Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manipod na katurpos ni Helen iti high school at dalat ta dito'y balay, tasaan mo't nga rod ang makakita. Masyanak mo't iti anak ko, tatang. Imbakit di tainan anusan na tinag-eskwela iti high school. Uray ka na yun da nga ublagan gapo iti kinabulag na. Nasingpait, manipod ubeng ti apukaw. Imbaglakit di, taadda kayo akanayon anang itultulod kan ko na iti pagadalan, tatang. Wen tasikakit nga rod ti agtrab-trabaho, babaen iti kinabeautisan mau. Pagyamannak mo't, taadda akanayon ti customer ko, nga umay agpapukis kas kada agpamanicure. Uray kaskasanaw, di tayo mat nagbisain, babaen iti day ta trabaho, manak ko. Mapan ka kadidyo parlor, nanang? Madamdamapay, anak. Nasapa pa himat. Oh, adda ka di ibagam? Pakisaghanam ko madagiti labaak, nanang. Ilasin mo dagiti puraw, kanti di kolor, tajay lamang galgal ti aramidag. Aglaba ka di ita? Ay, pasensya kan anak ko. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Angam si kapay lati aglaba. Tadyak mo't masangon, gaputa ka na yun abisi. Rumbang asyak ti aglaba, nanang. Madimat no awan pulos ehersisyo. Sige, taisaganak nga rudan ti labaam. Ikargak iti batya dagiti puraw. Isarunom to dagiti ikabil ko iti asidag alupot adi kolor. Wanang. Punwak met dagiti talo abatya iti danom tapno as asidag apagbanlawam. Wanang. Sana bale. Adamat ni Lolo ang mangihanger kan mangisampay. Naurnungan tan iti labaan, anak. Ingka kumaglaba, tado pa iti deliver ko alako. Aglaba akto ano magagatak. Masadutak pa'y ita, nanang. Ay, nagrigat ti aglaba no naurnong ti ato alabada. Ingka ki di aglaban. Masadutak pa'y nga rod ita. Anya nga iti obraem itang agmalmalam. Awan mo't trabahom. Bakasyon nyo mat ijay pagadalan. Ay nananang, agrelaksak pa'y mata. Kakaiso na bakasyon mi. Manumat nga aldawan ti bakasyon mo. Iso nga adu ti mureng mo. Tasukat ka ngamin asukat. Kakaiso na bakasyon. Enjoy and relax. Aglablaba ka nga oray di ka makakita? Sinsinan siguro ti panaglabaman niya. Tadi mo mat makita tinarugi. Saan mat? Tagal-galak mat agal-galan. Sakbay amangalak manan iti sabali alabaak. Napuno mat iti danom day tatalo abat siya. Di tamon nga ibalnaw? Wan Insagana ni nanang ko amin dagita. Sakbay ama pa nagtrabaho. Kaya't mo asawan. Iso tinangilasin kadagiti puraw ang nakakarga iti basit apalanggana? Wan, iso ti umuna alabaak. Ibanlaw ko, sakbay alabaak dagiti dadduma. Inton malpas mo abalnawan iti may sa abat niya. Ari kapam ti sumaruno abat niya. Taijay kamanan nga agbalnaw? Wan iso a pinagaabay ni nanang ko dagita. Tapno na lakalaang ti panangarikap ko. Imbag ta nagsabat ta dito'y dalan. At iti order mo asabon. Sana ko na mapan ije balayo. Ay na, apag husto. Tanaibos ti sabon mi. Pinaglabang amin ni Helen itay bigat dyan nabatbati asabon mi. Anya? Makalaba di anak mo abulag? Ay katuan naggagat nga aglaba.
Ilasin ko asigod dagiti puraw ken di kolor. Kasano ang makita na nga iti panagbalnaw na. Isaganak dagiti batya a pagbanlawan na. Kargaak iti danom ti tallo a batya. Tapno jay laangen agbanlaw ti aramiden na. Ay, nagrigatan ti biag ti bulag. Anya tinaginhawam iti anak mo, tapay a bulag. Apay, Sofia, mama ti kakadi, nga adda connection ti panaginaw ti ina, iti ubing nga ipasngay nanto. Ammo pa yan. Kastamot ngamin ti ko na dagiti babakit anagsiko ken nagana. Ay na, nakalaban ti kaaruba tayo abulag. Ngumsi ka, di ka pa'y nakalaba. Patyamat anadalos ti labaan day jay kat di namat makita. Basta na ibabad ti sabon siguro akit gel-gel-gel-gelan. Apay nanang, napan ka kadi jay balayda? Nakitam anaglaba? Nasabat ko ni Alicia. Inted ko ti sabon nga order na. Imbaga na, anakalaba ka nun ti anak na, ni Helen. Labala siguro ati pangatiwan na kanya. Siya, makaturpusak to iti panagadal ko. Narangay to ti biyag ko. Ngamday jay ngay. Agbakbakit tulaangan iti unig ti pandiling na. Uwan ngagpaiso. Anya nga iti masakbayan na. Katkas jay mo ti kasasaad na. Mabalin a labandera. Ngam asino ngay ti mayat nga agpalabakan kwa na. Siyak ni Sister Eliza. Anya ka di nga oras nga ado ti tao dito'y sango ti Tianggem, Barok. Iti oras ti kaawan trabaho, sister. Oras ti alauna, aginggat alas 2. Apay ka di? Kaya't ko ngamin ti makitaripnong kada kayo. Pagsaritaan tayo ti maipapan iti pagarian ti Diyos. Pagarian ti Diyos, sister. Wan. No adam amom dita, nga awan araramiden na, ingkabasit awisan, tada na patag nga ibagak. Hoy, adda ka ruba mi, sister. Inakayaban. Tapno dumngagdamat iti ibagam. O sige, agurayak dito'y sango ti Tianggem. Hoy, imbagtada ka dito'y arubayan niyo, Helen. Ay, umay kaawisan. Mapantay jay Tiangge. Apay ka di. Anya ti aramidan tayo jay. Ay, adda nga min madre an naisarong ijay. Imbaga na, nga agawi sa kano iti kakadwak. Inawis kayo, takaasimat nga agururay ijay. Kibinan nga rod. Tapno daras tama kadano ni Diyasango ti Tianggeo. Ay, intang roden Adda siguro ijay dagiti daduma a binagaak. Nay, papanan nyo ka, day. Imbagtada ka, lolo. Ay, awisan kayo iti sango ti Tiangge. Hintayo dumngag iti ibaga ti madre an naisarong dito'y lugar tayo. Nay, itamampay nga damanen maisarong a Madrid dito'y. Ay umayak nga raud. Duwata nga rodan nga kay Ben, lolo. Bayan ta nga umuna ni Ben. Tadagasan na dagiti daduma. Nanang, mapana ko ni di kabisera. Inak agenrol. Siguradwam nga agadal ti obraam iji kabisera. Adda nakadamagak nga ad-ado ka no ti pasyar mo. Nagkunamit nga ado ti pasyar ko. Padpadaksen naklaang deji nang ibagakin ka, nanang. Nasayaat no saan apod no tinaidanon kanyak. Numadamag ko asaan ka napasnak nga agadal. Pagsardengan ka. Ay nananang, napasnakak nga agadal. Uri kitang. Agmartyatan to iyain tablado. Namnamaak day ta. Aramid ti pakakitaan. Saan kat nga iti sa ulaang. Ay nananang, pupuutam to ibagak. Saan akas di ta kaaruba? Ha? Agbakbakit to lang iti unag ti pandiling na kunakmanen. Agtalakak iti day tasaom. Ala, igaud mo nga rod ti agadal. Wen ka di nanang, may santon a midwife to'y anak mo. Lumugan ka kadi, Miss Analapsat?
Guwapo aparo. Tay mayakit nga ro dito'y terminal ti van. Ije ka nga rod sango nga agtugaw. Kabayatan nga awan pa tinagtugaw. Agyaman ako na manong. Ay, nagtauran na ito ang driver. Miss, papanam ka di? Ijay kabisera manong. Inak again roll. Kasta ka di. Carlos tinagan ko. Anya mati madaydayaw anagan mo. Siyakmat ni Maya. No estudyante ka, kawatan nga gababang kay Jay Kabisera. Gusto ka di, Maya? Pudno manong. Awan nga min balay mi ijay kabisera. Asidag ka di ti town ti boarding house mo? Wan manong. Iti asidag ti universidad. Itulod ka nga rod. Tadamat nga min gargaret mo. Ay, thank you manong. Jak nga min maawit ti bag ko amag na amapan iti ayan ti boarding house ko. Di kagdanag. Syakto ti mangawit kadag iti bag mo. Ngam, awan mo ti itangdan ko kan ka manong. Awan kwarta. Saan ko apabayadan ti serbisyo kading? Pakaragsakak, no kayat mo nga itulod ka. Ala, adakan ka dayta. Medyo nadagsan nga min ti bag ko. Adaman damagak kan kabalasang ko. Naipas ngay kakati a bulsak. Wan, sister. Jack pa'y nakakita iti lawag. Kayat mo ka diti makasursuro nga agmasahe kan agilot. Agmasahe kan agilot, sister. Wan balasang ko. No ado ti agpamasahe kan ka. Addan pagsapulam. Ada nga tamat agpamasahe kanyak, sister. Depende. No maya ti panagmasahem. Kaduan nang agpamasahe kat nataengan. Sorsorwom ti agilot iti nablo kan naipit nga orat. Ibagak pa'y kaninanang ko, sister. Kayat ko akasarita ni nanang mo. Intayo nga rod ija balay mi, sister. Kapsan, nakaumayak ti balayo, takayat ko atulungan ti anak mo. Anya ka di atulong dayta, sister. Adda organisasyon mi, amang isursuro, kadagiti kayat na ti agmassage kan agilot. Isarok tayo ko man ni Helen. Sa dino, sister. Adayo ka di? Ije kabisera. Mabalin nyo ako yugan, tapno makita yu ti pagyanan, kan pangisurwanda kadagiti kas kan ni Helen. Pagsaritaan mi pa'y ka ni Helen dayta, sister. Kat intun sumaruno nga umay kayo, maamuan yun to, no umay ni Helen, wenno saan. O sige, nulakat makasursuro ni Helen. Mabalin nyo ti agpatakdar iti massage clinic na. O, diadan pagsapulan ti anak yo. Kasta ka di? Sige, sister. Panunutak dayta nga insingasing mo. Adon tinatulungan ti organisasyon mi, kabsat. At daan damutan iti massage clinic. Kaslamat la therapy daytoy para kadagiti nataengan. Anak, kayat mo ka di ti makasuro iti ibagbaga ti madre? Mayat nga ta pagsapulan, nang? Kasano nga amaom no di mo matpadasen nga umuna apaok. No kasta, umanugot ka amapan ni Helen, tatang? Awan matidakas na, kas itinako na ti madre. Awan mabayadan, tulungan da ti kas kini Helen. Sika ti pagdamagak ita, anak. Kayat mo ka di ti makasursuro iti ibagbaga ti madre? Padasag, nanang. Barang makasuro ak. Sumuro takmet kada kayaw no itulod mo ti apo kaok. Inakman kitain ti lugar apang isurwanda ken kuana? Wen lolo, intayo, tapno makita mat. Kanayon nakto amasahyen ano agsakit ti bukot ko, apaw. Maya! Umayak man! Adda ka ka di!
Ni Carlos daytoy. Mabit lang! Umayan! Oh, Carlos, aday bagam? Awisin ka kumatag pasyar ta. Mabalin? Ah? Sige, urayin nak. Idisok labi ito'y bag ko. Kagap-gapok ngamin iji pagadalan. Sa dino ka diti kaya't mapagpasyaran ta? Uray sa dino ditan, basta makarelax na. Ay, makabanong tagmalmalum iti pagadalan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Intamangan iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagagat kan nasingpat ni Helen. Sadot, kan napannakalmat tinapintas animaya. Agpadada nga agina, amang tagtagibasit kan ni Helen. Gapo, iti kasasaad daytoy. Napanimaya iti kabesera, tapno mapan agin roll. Iti may sangaal daw, adda na isarong amadre, iti lugar da Helen. Kat insingasing na atulungan na ni Helen, nga agadal iti panagmasahe, kan panagilot. Kabayatan na, inawis ni Carlos ni Maya, iti may sa date. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. No isuti ko nam. You're the boss. Kalpasan na. Manganta iti restaurant. Nasaya at matapno sa anak ko ngagluto. Sapay ko mata masansan arumwarta ngagpasyar, Maya. Nulakit ka na yun nak nga ilibre. Apikit tinasan. Agpaiso ka di? Kanayon ta arumwar? Day tamat lagayam. Asino nga'y ti agkid-kid nga agpasyal. Sige. Kada malam, agpasyar ta. Umay kadagasan dito'y boarding house mo. Daytoy ti dagos dagiti tultulungan da nga agtraining nga agmasahe. Ijay mo ti pagtrainingan da, o ijay banda. Ay, sister, mabalin ka di nga umay minto sa rongkaran ti apaw? Mabalin latta, tata. Nawaya kayo nga umay mang bisita ka ni Helen. Agyaman ak sister. Italaeng ngamin na maisina ti apok kada kamay. Saan unay ang mabayag ti panagtraining da, tata? Numalpas ti training da. Mabalindan ti agawid no kayat da, sister? Uwan, tata. Ngamnomot kayat dati agtrabaho ditoy. Adamat massage clinic iti agduduma apaset ti kabisera. Nulakit ta amunan taon. Mabalindan ti agawid, sister? Adalata kada kayo day tata. Tinapatag kat matulungan mi ni Helen. Oh, aglablaba ka man. Aywan, apayadyak makitkita ti anak mo. Ay, napan ijay kabisera. Isuro da ka nung agmasahe, kan agilot. Anya? Apay kumangay. Asino tagpamasahe kan kuana. Kay kayat ti tao tagpailot iti saan abulag. Tapno makita na ti ilutan na. Addan tulat ta siguro. Kastang mo ti ko na dya madre. Saan nga ta nga inaramat dalaeng ti anak mo iti sabali awagas? Anya ti kayat mo asawan. Amangan no saan mat nga ag-training ti aramiden ti anak mo. Napan kami ijay ka ni tatang. Napan mi kinita ti panag-training da.
Naggapuam, lolo. Naggapuak man ni kabisera. Napan ko binisita ni Helen. Oy, kumusta ngay ni Helen? Nasayaat mo tapok. Madaman ti training na. Oy, damag ko. Amabalin kanumot nga trabaho ije kabisera. Win ka now. Ngam no san mate. Mabalin nan ti agaway ta kumpurmay no sa dino ti kayat na pagtrabahuan. Mabalin ka di nga itibukod na abalay ti pagtrabahuan na? Ay katwin Tada ka numot itid da a certificate na nga iso kat nag-training. Ay na, adan to trabaho ti gayem ko, lolo. Bareng apaw. Kumusta ti training mo? Balasang ko. Mayat sister. Masurutak matadagos ti sursuro da kanyak. Nasaya at mat. Sana ka nagkamalian ang tulong kan ka. Saan ko ang malipatan da ito nga inaramid yung kanyak, sister? Mangnamnama ak anasaya ti masakbayam, uray kasta ti kasasaad mo. No maminsan, damdamagak iti bagik, no apay abulagak, sister. Saan ka nga agladingit? Apagdarik matla ti biyag. Apagdarikmat? Saan kayo amawatan, sister? Saan tayo nga agnanayon dito'y lobong? Nulakat saan ka nga kararamid iti may kaniwas? Agnanayon di biyag ijay langit nga gururay para kan ka. Sapay ko ma, tamakitak tilawag ijay adiso, sister. Agtalakay ti apo. Di na baybayan dagiti maikuskuspil dito'y abiyag. Maya, dito yak boarding house mamaturog Diyan ka balan ti agawid. Diyan ka mo kan. Basta siya. Maturog ak tanaulaw ak. Sigan tumit ngamin. Apay ang naginom ta. Saan ka di amaya ti uminom? Makaikat iti banog? Diyan ka mo. Kung naman naimas ti arak. Saan mat? Nagingal ka napait. Kasta lang. Tanabiit ka pa'y anaginom. Ngaminton maruam ka. Naimas ton. Maturog akit din. Ay, hindi ko manin makapanigi pagkatalan inton bigat. Sigurado ang nasakit nito manin ti ulo. Di ureg malmalama di ka mapanidya pagadalan. Taag malmalamat nga ilutak taulom. Tapno maikat ti sakit na. Kasano ti panagmanihom? Nagmalmalam ka mangilot iti ulo. At damot mang sublat iti van nga iman maneho. Apay nga da ka dito'y kamak. Apay anak kay data. Nalipatam ka din ngayong guyod na kitirabi Si kapay tinangikat ka dagiti pagananay ko. Ay sa lawasaw, inikikat ko kit din. Awan mat malagip ko. Uray sak, awan mo't malagip ko. Ngam, pagbabawyam ka di, tinapasamak. Awan, malagip kon. Kasanunog bunga tinaramid ta. Anya ko manuag bunga. Bayam Sapay jak pinalpas ti panagadal ko. Ilipas mong tulat ta. Nga manipo di ta. Dituya kong dagos mo ngagyan. Asidag dito'y apagawidak. Kat, si kangarudan tagbayad iti boarding house. Ay katuwa na. Day talagayam. Saan ka di amay mayat? No iti asidag ti parlor mo ti pagabangan to ni Helen iti pagbalinan na massage clinic na. Bayat nga agpaiso, tatang. Aguyog kami amapan kan agawid. Adda ka kanayon akadwana nukas pangarikan. Dayta nga ron tinapanunot kaw. Saan ama nagsursor? Isuadi na masiputan ti papapanan na. Ta saan mo't anarwam? Wen, tatang. Bareng bakanti pa'y ti may sa asilid iti asidag ti parlor ko. Kasanaw no adda mga bang. Ay, day talang ti parikot.
Alangan mo't nga abangak. Kat saan pa'y analpas ti training ni Helen? Dan di ka nun malpas ti training na. Apay di ka mapanagpasada, aldawan. Bayam day tapasada. Di ka kaya tapanawan. Ngam na ibusan ti intad ni nanang nga allowance ko. Inton bigatan ti panagpasadak. Umay ka man kit di dito. Hindi nakiguyod. Agkin-kinapkap ta kadilatan nga awan mo't iluto ta. At dapay basit kwartak. Intan tumangan iti restaurant. Kat no ngay awanan day tako nam abasit. Kasanon? Awan ti pagdanagam. Umay kakit di. Si kaman lat makaamon. Ay na makikiat kita. Hello, anak. Apay adi ka matagaw awidan. Ada ka di pa'y kwartam. Kuwangarod nanang. Awan kwarta. Ada ka di parikot. Apay akas ta ti panagsaw. Awan parikot nanang. Sige, umayak to. Adda ngamin ar-aramidan mi iti pagadalan. Kano ka nga rod nga agawid? Makitan to nanang. Intun malpaster aramidan mi. Isunto ti panagawid ko. Maala, ibagam nga rod no kaano ka nga agawid tapno amok. Amangan no adda ngamin papanak. Papanam nanang. Ijay balay ti kasinsin ko ijay sabali a probinsya. O sige nga rodan, bye. Oh, apay akas kala na tukkaw iti ulag. Anya ti parikot? Imawag itay ni nanang. Damdamagan na no kaano akano nga agawid. Agawid ka ha? Dahil ka dumawat iti allowance mo. Ibagam nga do ti babayadam. Tapno adu mat itad na kwarta. Kasano nga inak dumawat iti allowance ko. Kad sa anak matin asumsumrak. Kad maisa, dakkelan ti tiyan ko. Di ibagam kininanang mo. Nayunan na ti allowance mo. Taddan apo ko na. Tapno dakdakkal ti kwarta nga itad na. Nakurang at talaga ti panagpampanunot mo. Agpakita ak amasikog. Kalpasan na, dumawat ak iti kwarta. Anya nga rod ngay. Ilibak mo kit din na masikog ka. Ay, maliribo ka na. Anya ti aramida. Uray ko man no responsable kamot. Kanayon ka na bartak asumangpet. Anya pa'y lang ti pagkunam kanyak. Kat nalaingak mat. Oh, anya ngay ko man ti paglaingam. Ibagam man. Isu nga rod amasikog ka ita. Kablaawan ka, balasang ko. Adan certificate mo. Agyaman ako unay, sister. Nalpas matlangin ti training ko. Mapanak kita idyo purukyo. Kayat mo ka diti sumurot kanya? Eta ka din, sister. Diyak pa'y matintariman dagiti gamit ko, sister. Madamdama pa'y matkit di. Ibagak idyo may sa a helper. Atulungan da ka, amangi karga ka dagiti gamit mo. Itibag. Nasingpat ka na lang dagiti helper dito'y training center, sister. Amo dati gamgamit mi. Wan. Amin asumangpat dito'y akaskan ka. Ikan mi iti numero amin agamit da. Ti helper ti mangikabil iti kamayo. Nukas jay amaakas. Tapno saan nga sinukat. May sa ti numero amin agamit mo. Kasmatla kadagiti dadduma. Saan ka day akadagituyan ti panaglepas ti training ni Helen? Wen, tatang. Ay, intaman kit di pasyaren, inton bigat? Aywan man anak kaw. Amwan ta no makalpas mo't laeng. Ada tao. Inak ilukat tiri daw, tatang. Ada ako, nanang. Nagbati ni Sister Ija ayan ti ado at tao ija sangot ti tiyangge. Intayo matagdangag iti bagana. Ay na, anak ko. Di mo pa'y imbaga nga agawid kagayam. Tapno imay da ka sinabat. Ala, idisum nga rudan ti gamit mo. Tamapan tayo iti ayan ni sister. Nagmayat matan ti panang tarip nung ni sister kada tayo.
Mayat no kanayon tayo ang mapandumngag no kasjay nga umay manan. Wen, nanang, talaga amayat. Kahit kasanugaya man ti masahista nga apo ko. Agabang tayo ka din iti pagbalinin tayo a klinik mau. Klinik adagos, lolo? Awan pa iti massage clinic dito ili tayo. Mayat tapno awan ka kumpitinsyam. Abangan tayo ti may sapay asiled iti asideg ti parlor ko. Ijay kan nga agmasahe, anak ko. Lulaki tamayat day ta pagsapulan. O di mangala tayo iti lalaki a masahista. Ta isumot ti mang masahe kadag iti lalaki. Kat si kamot ti mang masahe kadag iti babae a customer apaw. Wen, lolo, ada contact number kanyak ti lalaki akadwa ka nag-training. Asidag dito'y lugar tayo. Ay, di isun ti ayaban tayo akadwam tao. Nga agmasahe iti massage clinic mau. Saan man nga tan asumangpet day di alalaki? Napanan naman nga tan. Ay, sinalbag katikas to eh. Babawi kon anak kiden na kenkwana. Nataer nga agpaiso. Ngamawan matam muna. Irresponsable alalaki. Kasano da ito yan? Saan pa'y anabayadan ti abang? Sigurado nga agunget ti aking balay. Ay, buwisit ti kasto eh. Anak, imayak diti klinik mo. Tadi ka pa'y mat nagmerienda. Customer ko amin dagita nakatugaw nang nakapila da. Saan ka di nga da kaduam? Iso ti mang masahe ka dagiti lalaki, nanang. Syakmat ti babae. Aduda nakapila. Kaluklukat laeng ti massage clinic mo. Ang adudan nga agpipila. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat da, nang. Kasta ka di? Ita nga minapanawan, sa pulen ti tao tinalaka. Tanangin na amin nga minan agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayo na kastoy ti umay agpamasahe, nanang. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo tagpadaan na bartag damaya kan Carlos, at dangaron na pasama kadakwada. Nakipagyan ni Carlos iti silid ni Maya. Iti agangay, aburido ni Maya, gapo iti kinairesponsable ni Carlos, nang runa, tagdadagsanan da itoy. Iti sabali abangir, nalpasan ti panag-training ni Helen, kat nangabang matiinana, iti massage clinic, apag masahyan na. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo italawas anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasa uti may sa nagpamasahe. Nga adda ka no massage clinic di tabalasiw ti kalsada. Ngam nangina ka no ti awat na, nang. Kasta ka di. Ita nga minapanawan, sa pulan ti tao tinalaka. Tanangin na amin agagatangan. Sapay ko ma, tag na nayon akastoy ti umay agpamasahe, nang. Basta nasingpet ka kadag iti umay agpamasahe, kan saya atem ti trabahom, sublianda ka, anak ko.
Talaga akasta ti aramidag. Takasta ti imbaga ni sister arumbang nga aramidan, nanang. Numayat ti serbisyom, kayat nakalakit di ti tao. Amin dagitay nagpamasahe. Ibagada nga agsublidan to kano. Ay na, Helen! Damag kung adu ka no ti customer mo iti massage clinic mo. Kasapulak gayam ti aglinis. Kan mang sukat ka dagiti abong ti kama pag mas masahian mi iti kadwak. Kayat mo ka diti umay, tatangdanan ka mat. Hoy, kayat ko tawan matrabaho. Tumultulong aklaan nga agla ko ijay tiyangge. Ay na, ngamawan mo tangdan ko. Alangan mo tatangdanan na kaninanang mo. Ay, sige, umayak. Tapno at damat makuna at trabaho. Ay na, assistant ti masahista. Ay, saan akatulong, ta saan aklas. Ano kayat mo? Di oray awagan ka iti manager. Ay, saan mo't abagay ta saan asya ti akin kukwa. Ay na, si Kamat. Assistant laangan, mayatan. Mangrugi ka nga ro din ton bigat. Kaasimat ni nanang, no isupay lang ti umay agdalos. Jakmat nga min makita, tauray siya kumati agdalos. Ay na, saan kan nga agliday? Taaddaak mat apara dalos. Ay este, assistant ko na kuma. Oy na, adumat nga agpaiso tinataangan nga umay agpamasahe. Ay, dagiti nasakit, tisikat kan bukot da. Ado pa'y ti balikbayan agalante amang tad ititip. Ay na, mabiit ka ama kaurnong no kastoy laeng. Ay na, nagswerte kan gayam. Basit pa'y ti urnong ko. Taigatang mi kaninanang iti bakante alote di taasidag. Anya? Uy, makagatang ka pa yan itilote. No lakat agtultuloy nga ado ti agpamasahe kan agpailot. Ay na, nagpartak ka adumuras no kasta. Nalabas matday ta dumuras ako nam. Saan kit din? Ay, mano tinagpamasahe ang nagmalam? Pati pa yung nasakit ti saka na anataangan. O may daag pailot. Jak nga rod ni namnama akastoy ka ado ti umay agpailot. Ay na, mayat ka nung amin ti panagilot mo. Kasta tinangag ko nga ibagbagada. Maya, apay adi ka matagaw-awidan. Nanang, pangaasim. Umay ka kuma dito ospital. Awan ka duwak dito, oy. Anya tinapasamak mo. Apay ngadda ka dito ospital. Aga nakak, nanang. Umay ka kuma. Kasapulan ka. Aganak? Ayan dakin putot dita anak mo. Apay adi nakakaduan dita. Di pa'y matsimang pat, nanang. Pangaasim ta umay ka. Marigatan nakaganak. Sinalbag day ta lalaki. Idagragsak kayo kaduam. Itatagregat ka ang may saka. Apay adi mo awagan. Saan matamawagan, nanang? Umay ka kuman, pangaasim. Sinalbag kit ni. Ayan day ta lalaki. Makapasuron! Kunak man no agad adal ka. Takunam nga agbalin ka a midwife. Ngam saan mat gayam ta illegal wife. Ni, apay ko mga illegal wife ngayon, nanang. Apay, legal nga rod ti panagtipon nyo no asino man day ta apilato. Nanang, saan apilato? Ni Carlos. Carlos no Carlos. Ngam pilato para kanyak. Tapututan na ka. Adiyo pa'y imbagbaga kanyak. Italang nga ibagam taaganakan. Pestekit di. Ay ipungot ka kumakal. Pakawanin nakmat na, nanang. Saan kayon nga gungat? Pangaasim, pakawanin dakon. Ay na, nagsakit ti tiyan ko, nanang. Matayak sa iti sakit. Ay, anya pa'y ngay. Kunak no may santo a midwife ti anak ko. Saan mo't ta wife kunak manen.
Sapay illegal. Ne, Sofia, sigamot gayam day tamasabat ko. Naggapwam ka di. Nagapuak man iti ospital. Ospital? Sino tina-ospital? Ay, kwa. Daytay, saan mo nga maamu daytay? Napan ko la binisita. Kasta ka di? Sige, tamapanak mat di ta parlor ko. Sige, tagawid akmutan. Ay, madamag ko man gayam. Apay akas lang masursurun ka. Adda ka di parikot mo? Ay, awan. Adala na panunot ko. Ang awan anyaman na daytoy. Agpada kayo mo't anala daw si Mang Pait. Inuray ko ni Helen. Tada pa'y ngamin ti agpapailot kan ko na. Tatang. Mala, aginan na kayo nga rudain sakbay amangan tayaw. Nakaluto akon. Tatang. Nasingpat kat ni Lolo. Agluto numala daw ta sumangpat. Talaga kasta ni Lolom. Awan ti kasken ko na iti kinasingpat. Tapasablugan dak pa'y mate. San apasablog day jay, Lolo? Agpay sumat anasingpat kayo. Uray da kayo mo't nga agina. Nasingpet kayo, mate. Imala kami kan ka, Lolo. Nasingpat ka, iso nasingpat kami, mat. Ala, aginan na kayo nga rudain. Tayin na kun agidasar iti pang malmantayaw. Imay ka din ti ama ti anak mo. Imawag nanang. Awan ka no ti signal iti disung ayan na. Adda ngamin nangarkila iti van nga iman maneho na. Kasano ti babayadam dito ospital? Pakibayad mo basitan ananang. Awan ngamin imbati na kanyak akwarta. Ta saan pa'y nagpasada. Pinaay mo lang arudan ti arapaap ko para kan ka. Ita, siyak pa'y ti mamules tiyaga po iti aramid yo. Nanang, ipagpagapumla ko man iti ubing. Apo kong ti ubing. Jak inarapaap ti maadaan iti apo ko anasapa. Ni nanang, Agpay sumat, ipanpanakkel ko ang maadaanak iti anak adi adal. Angam saan mat, taapo ti inted mo adi na oras. Damat ibit ti maladaga. Nagbas ngay kagaya man? anya ti klasim nga ma. Naganakak ngawan ka. Nagawid itay ni nanang. Tawan mang pakan ka dagiti dingon na. Kasta ka di. Napatpatag nga ro ti dingwan na. Ngamsi ka nga anak na. Agtal na ka. Gaputa iso tinang bayad iti bayadam ko ma iti ospital. Uray masursuron, binayadan na. Tawan ka mat amang bayad. O di thank you. Thank you, tabinayadan na. Kat, anya nga iti ko nanay, di nakita na ti apo ko na. Saan anaragsak? Taimbes ka nung agbalinak ami wife. Saan? Taapo ko ti intad ko. Saan na balya? Siguro, maragsakan to, inton dumakailan ti apo ko na. Kaano ta ka di ngagkalay sa? Basta, inton to. Nanang, ituloy ko man ti agadal. Ituloy mo nadda kwarta mapagadal mo. Kano adda agaw awir iti anak mo. Sikan ati agawir nanang. Di nak ibibiyang, ta idi pagad-adalan ka, sa bali ti inubram. Sige matan ananang, pangaasim, igaid kon ti agadal. Napukawan ti ganas kong agpaadal iti kaskan ka. Ibagaman kin ni Pilato, tapagadalan na ka, no kayat na. Pangalaan na ngay iti pangpaadal na kanya. Idi pa'y lakumaan na panunot mo da ita. Nagsayaatan kumatibiyag mo, no makaturpos ka nga umuna, sakbay nga aggantil ka. Sa bali mo ngamin aramid mo. Si kamot day tamasabat ko, Ben. Nagapuam.
Nagapuak iti balay ti gayam ko nga amok. Anya ti kayat mo asawan. Gayem mo ti amom? Diyo kadipay amo? Siyak ti assistant ni Helen iti massage clinic na. Massage clinic kunam? Ne, adda ka di massage clinic, jay bulag? Oy, very true, nana. As in, massage clinic. Ay no, adu ti mapmapan a tao. Isu nga inalanak nga assistant na. Adda ka di sweldom? Uy, syempre mataan, nana. Ay na, magnaayamot tilugan no awan gasolina na. Kasta ka di. Ay, wan gayam. Apay asaanan nga agaw-awid ni Maya dito lugar tayo? Adamot itay bigat. Jaklaan mo no nagpakabisera manan. Di mo la matultulad ni Helen. Kas jay ka kumamat. Anya ko matituladak kan kwa na. Di kinalaing na nga aglaba. Naudi kan iti damag. Addan massage clinic na tapnam mo. Nadurasan ti biyag na. Pag ko naamot anadurasan ti biyag na, nanang. No saan anaduras, di na kumainala ni Ben nga assistant na. Assistant? Nakadamagan nyo man. Ha? Imposible data. Imbaga mismo ni Ben kanya. Saan nga taalastog dayjay abakla? Saan mat nga agulbud day di abakla. Awan pa'y nadamag ko nga inlastog na. Hay, jak mamati ati may sa abulag. Kat dumuras ti biyag na. Kunak man no, agyan kayo ni Jebalayo. Kayat mo kading agyan kami iti anak ta, ije balay mi? Isungarod adamdamagag. Tanusaan kayo nga umay dito yan. Mangalak iti sabali akadwak ditoy. Ta, asino kumati alam akaduam aber? Nagado a babae di tamayat. Pakitaham lang iti kwarta. Sumurot dan. Di mo pa'y maaramid ti pagrebangam kada kami nga agina? Kayat mo manan ti mangikabalay iti sabali? Ha? Anya pa'y lang nga pagrebangan na ti kayat mo. Talaga anak kurang ti utak mo. Tadi mo amo no anya ti kunak a pagrebangam. Nabayadan tan ti bakante alote iti asidag ti parlor kan massage clinic. Anak ko, Agpatakder ta ka din iti balay ijay, nanang. nayunan tapay ti urnong ta. Anak ko, imbagkat tay saan ta nga agkurang intun mairugi a maipatakder. Sige, nanang. Inton malpas ti may patakder, ialis na ti parlor kan massage clinic. Tapno santan nga agabang. Mabiiten a mapasamak dayta. Anak ko, Imbaglakit din, taado ti umay iti massage clinic. dakkel ti naitulong kadata ni Sister Elisa. Pudno day ta, nanang. Awan day to'y apagsapulak, no saan agapukan kwa na. Nakaumay ka mo dito training center, tata. Umay kayo ikan iti prutas ken natnatang, sister. Agyaman kami unay, tata. Kat, kumusta mat ni Helen? Addan massage clinic na, sister. Ado ti umay nga agpamasahi kadakwada. Kadakwada? Asino ti kadwana? Day met lang nagtraining ditaw, sister. Tagay day kabangibang apuraok. Amo kon, tata. Pada namat lang anasingpot day jay. Isu ti kadwana nga agmasmasahi ijay. Maragsakan nak. Tamaya tinagbanagan ti tinulungan mi, tata. Katagyaman kami unay, sister. Dakkel ti na itulong mau iti apo ko. Agriring ti cellphone ni Carlos. Ngam adda pa ilay ba niya? Alaot man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Masino day ta babae?
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nalpasan ti panag-training ni Helen, ngagmasahe kan agilot. Idinto tamasikugmat ni Maya, adi pa'y nakaturpos. Idi aganak ni Maya, saan na kinaduan ni Carlos, tanagpasada. Kapilitan nga inawagan na ti inana, tamarigatan nga aganak. Naklaat, kan masuron ni Sofia. Kapilitan na napan, ngam sinidir na ni Maya. Iti sabali abangir, nadurasan ti massage clinic ni Helen. Taado dagiti customer na. Iti matdagos ni Maya at daim mawag iti cellphone ni Carlos. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Agriring ti cellphone ni Carlos. Nga madda pala iyaban niya. Alaag man ti cellphone na takita. Nagan ti babae ti umawawag. Asino da ito babae? Oh, abay nga igamot ti cellphone ko. Asino ni Claire iti biyag mo? Ta umawawag? Gayam ko. Ada ka di reklamo? No adda umawag kanyak alalaki. Awan ka di ti anyaman na kan. Anya ko matidakas na. Umawag lang, mat. Kasta gaya ma. Ha! Dinadaal mo ti biyag ko. Kasano ko madinadahal ko ti biyag mo? Si bibiyag ka pa'y, mat. Kan nasalunat ka, mat. Apay nga ibaga madinadahal ko ti biyag mo. Nay, nagpa-deliver kamot iti darat. Simintaw kan landaw di taluti aginatang yaw, anak. Wen, tatang. Tapno mairugi ang maipatakdar. Ay, dakkelakit diti paaramid yaw. Tanagadumat dagiti materialis nga impa-deliver yaw. Di tanto nga minan ti parlor kan massage clinic, tatang. Kan, balay tayo matan. Ha? Tapno saan tayo amarigatan nga agawid iti sigot a balay tayo. Ta medyo adayo ijay. Wen mitkit di ah. Tapno saan kayon amarigatan nga aginawid no aggapo kayo iti trabaho yaw. Wen, tatang. Nalawlawa basit ngem ti ayan mi ita a parlor kan massage clinic. Ay, nagbiit kayo metin na nakaurnaw ng iti pagbalay yaw, anak. Balay tayo tatang. Apay abalayo kunam. Nay, mangrugin ama ipatakder ti balay yaw, anak. Da kayon ti makaam mo tatang. Ay, amangan no addan tao iti parlor ko. Siya kun ti makaamu, anak. Awan pagdanagam. Amok mat dagiti agtrabaho. Kan tumulong akmaten nga agtrabaho. Alangarod tatang. Tamapanak pay iti parlor ko. Sige laeng. Awan ti pagdanagam, tadaak dito, awi. Ay na, imbaglakit din tada kayo tatang. Asino pa'y kumatiag ti tinulong? No saan adatayaw, anak ko? Wala tatang. Iso sikat ti the best father. Anya ti klase malalaki. Irresponsable. No naumakan kanyak, nawaya ti ruangan. Saan asyak ti papanawam? Sikat ti pumanaw. Awan sir-serbe malalaki. Mabayadan ka diti habang dahito boarding house. Di na kamatan ni kikanti inam iti kwarta. Awanan kay tibain. Muto'y ta cellphone mo. Ne!
Apa nga iparasak mo ti cellphone ko, ha? Nadadailan! Rumbang lang! Tapno awanan ti aramatam amang text kadagiti agduduma babae! Ay na! Makabil ka makitam! Ay! Padasam! Pumanaw ka ditoy! Diyak ka sa pulan ti lalaki akaskan ka! Ah! Pumanawak man langan! Jakmat ka sa pulan tikaskan ka! Di ka lang kuman nakikita! Nadadahal ti biyag ko gapukan ka! Apay ang nagdakkel ti awit mo abag. Kan, anak mo ka di day takib-kibinam? Ha? Anak ko na. Agawid kami ngamin ije balay mi. Ayan ti asawam. Apay adi nakamanlain tulod, wano kinadwaan. Sapay nagdakkel tabag mo. Diyak amo tinapanan na, nana. Apay balasang ko. Nagapa kayo kadi? Ay kaasim at ti anak mo. Ay, amangan numabisin pa yan. Nalabit ang mabisinan, nana. Awan ngamin awit ko at inapay. Ay, ada tinapay itibag ko. Aguray adtoy, itid mo iti anak mo. Agyaman nak, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Ala, ikay pa'y aglinong iti sirok tinarokbus akayo. Tani, madlaw anabambanog ta anak mo. Apay ang nagdakkel day taawit mo abag. Ayan ni Pilato. Nanang, saan a Pilato day jay? May sakas satanas. Satanas ko nam ita. Ngam apay abinay am nga inanakan na ka. Kunak no saan akas jay nga irresponsable, nanang. Di ka ngamin nagpampanunot. Day tati maganab di kasken ka agarang ganjang. Sorry, nanang. Saanan ang maulit? Maisubli ka di day tapa nagsorim tinapasamak. Panakaibabain ti impaay mo kanyak nga inam. Inak agi deliver kadagiti lako. Amangan no inton sumangpeta kat di ka manen nakadalos kan nakalaba. Madamdaman to, nanang. Nasapa pa'y mat. Anya nasapa ako nam. Anya ti kayat mo. Tilaeng kadimang saksaklot iti dakulap mo ti into naram. Ha? Naglaing kakit din. Inak man laangan. Kastoy gayam ti makabasol. Saan akastoy ni nanang ini? Ita, naungatan. Inak man laglaban. Tapno saan manen nga agungat inton sumangpat. Alaak amin dagiti murang. Tamapanak di tarwar nga ayan ti gripo. Maya! Ay na, madama ka mat gayam nga aglablaba. Ay, labsan ka pa'y Nagkapom ka di. Ay, di tabalay da Helen. Intulod ko, tak-asimat. Adaman damagak, Ben. Ado ka di ti customer ni Helen. Hoy, adu Kat numadamapay amang ipatpatak der iti balay da, iji asidag ti parlor ni nanang na. Anya? Balay ko na? Katwan! Nojak agbiddo. Sika ni Pilato. Ha? Pilato? Kasano ko man nagbalina ka, Pilato? Kasta tiladawan tinang sikog kinimayang anak ko. Abay nga inawagan dak iti Pilato. Anda ka di amom asinikugan ni Pilato? Saan kalaeng a Pilato? Bastos ka pa'y. Manikog. Ha? Kita ka man laangan. Nana, kumusta ti anak mi kinimaya? Saan na siya ti pagdamagam? Bastos. No adda panunot mo. Ingkakitaan kat ikam iti abasto na. Puisit ka lalaki. Sakit din timang takan iti putot mo. Na, tapi manaw kiting. Bastos at talaga dyan ang sikugkan ka. Nagkitaan nyo, nanang. Saan ka di adi mo pa'y nakikita? Nakitak jay ladawan na ijay boarding house yo. Jay adda ikaw tikitay na. Ha? Nasabat ko ijay tiyandaan. Nagsarita kayo ka di, nanang.
Inawagak iti Pilato. Imbes nga irespeto nak. Saan? Tapresko kan bastos. Apay, anya ti kinayat mo iti day ti alalaki. Kasla adik. Nanang, lipatin yung daya tao. Taoray siya kat linipat ko matan. Awan serbina at tao. Talagang awan serbina. Gaputa dinadaal na ti reputasyon tangagi na. Di ka ngamin nagpampanunot. Day, nagapwam, basang. Nagideliverak itilakok dita ang sidag, tata. At damot gayam trabahom dito ili, tata. Ay, bambantayak lang. Mat nagiti trabahador da Alisa ken Helen, basang. Ha? Trabahador da Helen, kunam, tata. Wain, balay da ito'y maipatpatakder ditaoy. Ado ngamin ti parokyano ni Helen. Magustuhan da ti serbisyo na. Nagasat nga rod ni Helen no kasta. Uray may sa abulag. Saan alapay ti kaadat diferensya ti may sa tao tapno agbaligi ti biyag. Saan agaputa bulag ket agpulkok lata. Nanang, umay ka mga nan. Itay pa'y anak ko ululimak ka di tatugaw mo. Ay, uray gayam bulag. Ket adda atiwan na asan abulag. Maawatak ti kayat mo asawa nanang. Nadyak agbidot. Ni Helen tidakda kamatam. Ammo na nga inaramat ti utak na. Ita, uray may sabulan, dimurasan. Lading itak nanang. Saan ko nga inaramat ti utak ko akas iti ko nang. No asino pa'y titinagtagibasit ko. Isumat tinasaya at timasakbayan na. Oray siyak nanang. Tinagtagibasit ko idi ni Helen. Agpaiso ti konada. Asaan alapad ti kinaadda ti diferensya ti bagi. Tapno mabaliwan ti kasasaad iti biyang. Nalpasan ti balay nga impatakderyaw. Jay laangan arubayan ti ipatarimaan ko, tatang. Agawan tayo nga ipatarimaan, tapno umalis tayo, nanang. Di kagdanag, anak ko. Nakadeposito ta iti ababangan ta a parlor kan massage clinic. Uray saan ta pa'y apumanaw, aging gat may sagana ti amin. Kasta ka di, nanang. Mabitlay nga urayan dayta panang tarimaan da iti arubayan. Padalusan tayo pa'y iti unag ken arubayan na. Kalpasan na. Awisan tayo ni Sister Elisa na ipabless tayo ti balay. Wen anak ko. Awisan tayo, tinangtulong kan ka. Nagmayat ko ma. No makitak mat ti balay nga impaaramid ta, nanang. Kuma, anak ko. Angam, ibagakan ka. Napintas ti balay tayo kadalulong. Pangasim, nanang. Di mat bumabanti gure-gure ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan mat kwarta. Kagat-gatang ko tistak ko. Awan ti kwartak ita. Kasano nga roditan? Rumuarak. Tinakpadasan ti umutang nadag pa utang. Imbag no dagpautang kan ka. Kat amudang awan trabahom. Nguray bagak nga ramatan ti masakit nga anak ko. Amom ti tao ita. Napatpatag ti kwartada ngam ti padada a tao. Inakpadasan ananang. Barang adamasi kanya. Ingka no adda maasikan ka. Nasaya at no adda maasi. Ngam no ngay awan. Padasam nga awagan ni Pilato. Helen, masabatan ni Maya. Hoy, kaslagsang sangit. Hoy, Damagan ta, no, apay. Maya? Ada ka di parikot mo? Inakagbiro kitang pautang. Masakit ti anak ko. Ipan ko kumay di hospital nga mawan kwarta.
Kasta ka di. Agore ka kan ka iti pang pa-ospital mo iti anak mo. Agpaiso, Helen. Anday po utang mo kanya. Kaasi ti anak mo, no di mo pailaipan iti ospital. Mabit lang. Oh, adto'y tinakasobre a kwarta. Agyaman ako na, Helen. O sige, taipan ko ti anak ko di ospital. Hoy, kaasimat ni Maya. Agsangsangit piman gapo iti anak na. Ayan nga ti asawa na. Apay adi na tulungan. Diyak pa'y nadamag nga da asawa na. Idi kwan, si mangpat nga adda kadwana nga ubing. Ngam, awan mat kadwana nga amati ubing. Awan pa'y nadamdamag ko. Tadyak mat nga min rum-rumwar. Adda ka di mo lang na utang mo a kwarta. Adda nanang, ni Helen tinang pautang kanya. Ipan ko ti anak ko iti ospital. Sige, taumayak. Kadwaan ka mapan iti ospital. Agyaman ak nanang, kunak no kagura na kami iti anak ko. Saan kayo akagura? Nasakit laang tinakam ko. Gaputa pinaay mo ti kalikagom ko amang paadalkan ka. Nanang, uli tagtagkid daw iti pamakawan. No apay mat asatay lama ka amiris. No adda madi nga ibunga ti inaramid tayo akam mali. Diyak ninamnamaan ni Helen at tinagtagibasit ko. Ti makatulong kanyak iti tiyempo ti rigat. Oray siya. Diyak mat ninamnama nga agbaliktad ti amin. Agpaisutay ko nada, nanang. At ibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada Alicia kan Helen. Adda da ita iti ngato, nanang. Kaanumat nga ta, adda ta ti agyan iti ngato. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagapad a Carlos kan Maya. Aging ga pinapanaw ni Maya ni Carlos. Nagawid ni Maya ti balayda, nga uray marurod ti inana. Iti sabali a bangir, nalpas ti impaaramid da Alicia kan Helen a balayda. Iti may sang aldaw, nagsakit ti anak ni Maya, kat kapilitan anapan imutang iti kwarta, kat ne Helen tinang pautang kan kuana. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpaisutay ko nada. At ibiyagkat kaslapilin. Numaminsan, adda ka iti ngato. Numaminsan, adda ka iti baba. Kasta ita tinapasamak kada kayo kada alis kan Helen. Adda da ita iti ngato. Nanang, kaano mat adda ti agyan iti ngato. No agtali na edak ngaglaklako laeng. Awan lat amukon. Sika, di ka mat nakaturpos. Ay, nanang, mapantayon ay iti ospital. Ala, umunakan amapan mangkita iti pagluganan. Sumaruno kami iti ubing. Sige nanang, tala aktibag ang naglaon iti gamit tubing. Umuna ak ngarudan. Anyati ko na ti doktor. Nanang, masapul ang ma-admit ti ubing.
Nadinggi ka no. Anya? Dingge. Ay, una yun. Isumit lagayam asaan abo mababatigurigor na. Kan agbakwar pa'y no daduma. Kasapulan ka no pa'y tidara nanang. Mapanak ka no pa'y ijay blood bank. Kaasim at tiubing. Imbag no umanay day ta inutang mo kin ni Helen a kwarta. No pagkatang iti agas kan pagbayad dito ospital. Sigurado lakit di ako rang nanang. Kasano nga rudan. No amokla kumakastoy. Saan ak kumapay agim matang itilako. Kasano akpay ita makalako no kastoy mo. Kastoy gayam ti kinarigat no dagsakit nga anak. Kasta ti biag ti maysa nga ina. Parikot na amin ang mapasamak iti anak na. Awagan man ni Maya no kasano ti anak na. Ha? Ay, kasano nga tangag payson? Ay, awagak man. Ay, aday ta. Hello, Maya! Kumusta ka no ti anak mo kuna ni Helen? Na-confine tadinggi ka no. Agkasapulan pa iti dara. Mapanak pa iti blood bank. Kasta? Ay, o sige, day tati ibagak ka ni Helen. Ay, madamang amin nga dahil ilutan na. Kasta ka di. Agyamanak iti awag mo Awan anyaman na. Kinapuno na. Ni Helen tinang ibaga akuntakan ka. Anya ti kunam, tatang. Nakakonfine ti anak ni Maya ija ospital? Day tamit tinaibaga ni Ben. Agkasapulan da pa'y kano iti dara. Ay, nakarungarod no kasta. Ay, kaasimot ti ubing. Nasa upay ni Ben. Ngay mutang kano ni Maya iti kwarta kini Helen. Tawan kanot kwarta na. Ay, inton malam. Umuna kayong agawid, tatang. Tamapan kami man kada Helen kan Ben ija ospital. Ingkam bisitaan ti anak ni Maya. Ay ketun abalasang kaw. Barang saan unay ngagdanag ni Maya. Kuna ni Ben ngagsangsangit idi umut-utang kini Helen. Ay, nagrigat nga agpayso. No adda masakit kat awan apulos ti kwarta. No kumata impandaadagos ija ospital. Saan kumaakim maraw ti sakit di ubeng? Sa dalaim pa ni di adda na utang da akwarta. Ne, siga ka din ita, Maya. Kimutong kamay. Kimutungak ang mga asikaso iti anak ko. Adda iti ospital. Ngamsika, nabartag ka manan. Day talati ang mom nga aramidan. Tapakibyangan man ti pa nagbartag ko. Ingka aglemes iti arak. Taday talati ang mom nga aramidan. Peste ka lalaki. Ano? Abay, mapistiya ka kung kunam, ha? Awan ti imbagak ang mapisti ka. O, adto'y ti reseta ti agas. Ha? Gatangem no adda panunot mo nga ama. Anyang iti gatang ko. Ikanak man kiti ti kwarta, tawang kwarta. Ha? Peste ka talaga. Aglisi ka dita. Tasyak man lang ti gumatang. Awan agas ti ubing. Awan serserbim. Apay ngamin na binaybayam. Agsakit lakit nga rod ti ubeng. Kumusta ti anak mo, Maya? Awan pa'y mat kinagbaliwan na. Imbag man ta nakaumay kayo, Helen. Nana Alicia, kan Ben. Umay mimot kumustaan ti anak mo, balasang ko. Ay, kaasimat ti anak mo. Adda dextrose na. Adda dara amayalison kan kwa Sa bali pa iti oxygen na. Diyak nga rod makaid na mangkit-kita iti anak ko. Numabalin lang kumasublatan ti marikrik nana. Siyak kuman ti agsagaba iti sakit. Saan kat nga iso? Dakkel ti may tulong ti kararag. Agkararag tayo. Bayam balasang ko. Tano umay ni Sister Elisa, ibagak
nga agmay-may sa kami nga agkararag para iti panagimbag ti anak mo. Sister, ikararagan tayo ko mati ubing nga adda iti ospital. Awan ngamin tinagbaliwan na, manipod impanda iti ospital. Nasaya at day tanging bagam. No agkay kaysa tayo as ipapas na kagdawat iti kaasi ti apo. Awan imposible kan kwa na. Mamati kami iti dayta nga imbagam, sister. Day tatipod no. No mamati ka, di nakapaayan ti apo. Ngam no adda pa nagduadwam, amo mo ti apo, ti adda iti kaunggan, ti tunggal maysa. Pudno dayta, sister. Kat sakbay ngayon ti akid daw iti apo. Laki pan tayo, dagiti nagbasulan tayo. Kat idawatan ta iti pamakawan, sakbay nga akid daw tayo. Kumusta ti ubing? Nagsangit itay nanang. Di mawat iti kanin na. Saan akas iti kalabas? Apulos asan nga agsangit, wano dumawat iti kanin na. Anya ti intad mo akanan na. Tiinsang putda na naali siya at tinapay kan gatas, nanang. Ha? Imay da kabayatan ti kaawan ko. Wan nanang. Imay da kada Helen, kastamat ni Ben. Itala ang makitak ti kinasinaw ti puso da. Napanunot ko pa'y. Nga iso anaduras ti massage clinic ni Helen. Tanadalos ti panagpuspuso na. Managtulong pa'y. Mamati ak iti dayta nga imbagam, anak ko. Saan abaybay an ti apo tinasingpat a tao. Sofia, naggapo ka di iti ospital? Wan, napan kayo mat gayam bimisita ijay idi awanak. Wan, kat idi may ni Sister Elisa. Nagmay-may sa kami ang nagkararag para iti panagimbag ti apo kom. Ha? Kaano ti panagkararag yu kada sister ako nang? Idi malam kalman. Nagkaykaysa kami ang nagtaripnong. Kalpasan na, inkararagan mi ti ubing, tapno daras agimbag. Ha? Amom ka di nga itay napanak ijay ospital itay bigat. Imbaga ni Maya, nga itay laan nagsangit, di mawat iti kanin na. Idinto tadi na mat inararamid iti kalabas. Kayat mo asawan. Saan anang nangan manipod impanyo ijay? Day tatipod no. Ti amok kat awanan namnaman na. Apay anak ko nam ti kasta. Nakitak asabali ti reaksyon ti doktor. Idisaksakan da iti dara. Dextrose ken oxygen iti ubing. Imbag man, tanasurutam ti dalan mo nga agturong kito ospital. Saan nga ijay inuman ti nagturungan? Kunakman no ko natin na maggrabe ti kasasaad ti ubing, idi nakita kami. Saan mat gayam? Mangmangan mat. Mamati ang adakkel ti naaramidan ti panagkararagdag iti kapurukan para iti panagimbag na. Kasta gayam. Imbag man tayong kararagan da. Padasak to akiddawan nga ikararagan da kamat. Barang maurnos ti nakulkul nga utak mo. Pag kunamot anakulkol ti utak ko, saan nga taas ka ti nagsisiglo ti orat ti utak na? Agtal na ka! Di mo ipulagid kanyak ti ang ramid mo. Damagan man nga rod kininaanang mo. Numatino ka nga anak, wano saan? Anya ngay, pabindisyonan tayo ka din ti pasdekyaw, tapno makaakar tayon. Uwan datang. Jay laangan isagana tayo apag sa sangwan ti maisagana. Kaano ngay ti husto nga aldaw ti blessing? Inton umay ni sister, ibagakan ko na ti plano tayo.
Ison ti mangayab iti padi amang bendisyon iti balay, apangiyalisan iti parlor kan massage clinic ni Helen. Iawis tayo kaday kadagiti kapurukan ti blessing. Ay katuan no ad-ado tayo, naragragsak. Ay na, jak ni namnama at ti apo kok abulag kat rumang ay ti panagbiag na. Dayta kat babaan iti tulong ni Sister Elisa, kan iti tulong tinamarswa. Iti nagbaetan ti massage clinic kan parlor, medyo nalawa asilid. Anya ti planom apakaaramatan na, anak. Mabalin ka di nga aramatan tayo apag taripnungan kada Sister Elisa, nanang. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Ibaga tayo ka ni sister, apagbalinan apagtaripnungan nga agkararag. Tanalawa mo't basit asilid. Maragsakan lakit din ni sister, no adda pagtaripnungan mat ditoy. Adamat ijay sigud apurok tayo, itiigid ti ili. No saan ka anapan nakitaripnong idi, di nakakuma nakita ni Sister Elisa. Kat no saan kami nagkita, saan ako mamata nakasursuro ang nagmasahe. Saan tayo mat makapatak dari ti kastoy abalay. Talaga ang naimbag ti Diyos. Inaramat na ni Sister Elisa nga imay di ti lugar tayo. Inaramat nakmatamay sa abulag, nagbalin ama sa hista. Ita, nakaibangon iti balay apag taripnungan nga agkararag. Anya ti ko na ti doktor. Mabalin ka din ti agawin. Wala nang. Urayan tayo lang ang tibil ababayadan tayo dito ospital. Ay, dakkel siguro ti babayadan. Ta medyo nabayag ti ubing dito Wan nga rod nanang. Imbag ket ti taninayunan ni Helen ti kwarta nga impautang na idi imay da dito Medyo dakkel ti utang mo. Di nakamot nga rod matulungan takin putot. Saan kun anam namaan nanang? Jay la agbartak ti amunan no adda kwarta na. Di na amo akitaan ti kasapulan ti pamilya na. Iso asaan kanton nga agpaalilaw pay, anak ko. Kitaam nga umuna ti kababalin ti may sa lalaki. Tapno saan ka ang mailawan. Si kaman lati mapan mangawis kadagiti kapurukan, may papan iti pa-blessings, Ben. Alangan nga kibkibin ta mapan mangawis. Ay katuna. Ang kaano nga iti ibagak apa-blessing? Inton Domingo, umay ti padi amang bless iti balay, kan ti pagtaripnungan nga agkararag. Diyela ka di pagtaripnungan? Amin apasit ti balay, pabindisyonan. Umaymat ni Sister Elisa. Siguradong adun to ti tao. Adu ti pakanam. Talaga akasta. Bendisyon ti apo dagita. Iso nga iparanod ko mat. Kitaam ka di nanang. Kasla imposible at may sa abulang. Kat makaibangon iti kastoy kadakkel abalay. Saan nga ta nga danang tulong kadakwada? Kunamot ni Ben akanayon kanu nga ado ti agpailot ken agpamasahe ken ni Helen. Nabayag akon nga aglaklako iti online. Ngamjak pa'y nakaipatakder iti kastoy. Sa bagay, basit mat ngamin ti gumatang iti lakom nanang. Sabon kan lupot laang matilakom. Saan akanayon nga dagumatang? Mang panunot taman mat no anya ti pagkwartaan ta. Day ta ti pagtinulungan ta panunutan, nanang. Ikagumaan ta, tapno agyan tamat iti ngato. Ket no adda akton iti ngato. Jakton ipanubos a bumabaak. Agbaligi nga ta, damaya kan Sofia,
iti plano da. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, para iti radyo, ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Massage Clinic, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta ti pagtinulungan ta panunutin nanang. Ikagumaan ta. Tapno agyan tamot iti nga to. Ket no adda akton iti nga to. Jakton ipalubos ti bumaba. Agtali na edak iti nga to. Ngam ti saludsod. Kasano? Nanang, adday tantipati kan ti madre. Mangrugidan amang bendisyon iti amin apasat ti balay. Kalpasan ama bendisyonan, awanen ti kaarubata. Tag na eddan dito eh. Ay, makarik na ak iti apal. Nagpintas kan nagdakkel ti balay da. Kablawan ka, Helen. Nalabit nga inturong ti Apo ang maadaan ka iti ado a customer. Taada plano na para kan ka. Saan anay kat iti panunot ko ti madan iti pasdag a pagtaripnungan nga kararag, sister. Kat, nagbaligi ka iti dayta a planom. Di nakabaybay ang ti Apo. Tanadalos ti panagpuspusom. Mangantayo nga rodan, sister. Kakadwa, mangantayon. Nalpas matan nga yung kararag ni Apo pa di ti taraon. O sige, mangantayon. Ala nga rod, mangantayon, Helen. Umawat ka nga umawat iti naka-paper plate amakan. Tayag mo kanya. Ikargak iti selupin ko dito'y bag ko. Nanang, no itad ko kan ka, makaammo ka amang selopin. Agsubliak amapan umawat. Nagado asaganada. Umawat ka nga umawat. Ta ikabil ko iti dakkel asupot. Dakkel to'y bag ko apang ikabilak. Nanang, areglado. Adda aklaang dito'y lingad ti poste. Dito'y ti pangyagam, agawaam. Umuna nga inka umawat, sa kamapan di talingad. Isurot kun tumat ti maawat ko. Kalpasan na, agsubliak amapan manen umawat. Wen, ngam sa anak apumanaw ijay. Taamangan no adda mapan nga aso. Ket kanen na ti maikargak iti seluping. Nalpasan ti padaya. Agawid tayon. Sikat ti mangkibin iti anak mo. Ta siya kun ti mangawid iti bag-an na puno iti karne. Sige nga rudan, nanang, intayon. Ay, sapay adda pag naen tayo. Ket medyo nadagsan ti karne. Saan abali? Taadon day tanga abasto tayo, nanang. Libre ko naman. Manmano nga agpaiso ti kastoy. Ado ti tao anapan na kidaya. Wan nga, anay ko. Nabadakak ti bato. Apay, nanang, anya tinapasamak mo. Anay ko, naligos ti sakak. Ay, jak mo't maipagnan. Anay, nagsakit. Imbag ta saan anapatog ti karne di tabag. Ay, jay sakak ti parikot ko. Nagsakit. Saan ko ang maipagna? Anay. Nanang, kastoy ti aramiden ta. Iawid ko day ta karne. Aguray kayo dito eh. Agsubli ak apaman amayawid ko ti karne. Aguray kami iti apukok.
Agsubli ka at agos, darasam. Mapalinan na pagyanan ti kabarbaro apasdak. Wan lolo, sa dino ti kayat yu pagyanan. Iti umuna akad sa aran, wano, ijay nga to, lolo. Ay, marigata nak ang umato ken umulog. Iso nga ijaya kun asidag ti massage clinic mau. Da kayo lat na, lolo. No sa dino ti kayat yu pagyanan, iso ti masurot. Ay, maikawak laang. Ta nagdakil mo ti silid kaw. Ijay sigo da balay tayo kat basit laang ti silid kaw. Enjoyan nyo tinalawa silid, lolo. Iti kastuya ka lakay kaw. Uray sana nalawa ti silid kaw, apo. Diyo ko na kay kayat yu pa ijisigod asilid mo, lolo. Ah? Ay saan metkit di apok? May mayat metkit di adito'y kabarbaraw. Adda ako nanang. Kasano ti sakam? Di ka kadipay makapag na? Ay, nautot isakak. Medyo limtag pa yun. Masapol nga intay pailot. Amangan no adda na ipit nga urat. Kasanungay kat sa anak mo't ama kapag na amapan ijay. Inak sa nga rod ayaban ni Helen. Barang kayat na ti umay dito amangilot iti sakam. Ay, alaman nga rod. Talaga nagsakit ti sakak. Sige nanang. Ano sam nga rod ti aguray dito eh. Inak ibagakin ni Helen. Huwag man anak ko. Ay, jakmat ngamin maipag na. Ad-adda nga agsakit no ikote. Nay, adda ka mo't maya. Adda ka din nalipatam? Kwa nana. Naligos ni nanang ko iti dalan. Umay ko ibaga ta saan ama kapag na ni nanang ko. Awan ka di ti sugat na. Awan nana. Ngam limtag. Iso amarigatan amag na. Ay sige, mapanta dita massage clinic ni Helen. Adda dita ti anak ko. Ang yamanak nana. No saan ang makapag na, mangayab tayo iti mapan mangawit kan kwa na. Taadamot stretcher dito eh. Alaman nga rod nana. Adda pa ngamin ijay dalan. Ta saan ang makapag na. Sige nanang, taikargada ka iti stretcher. Ipanda ka iti massage clinic. Isublidak ijay balay da Alicia kan Helen. Wen nanang, ijay na ka nga ilutan ni Helen. Ijay massage clinic na. Imbag ijay ta makatugaw ka na imbag. Alang arod tagidaak di ta stretcher. Sige, tadamot do alalaki ang mga witkan ka nanang. Ay, agyaman kada kayo. Agida akon. Intayo nga rudan nanang. Barang makaginawa ka, inton mailot ti sakam. Agtugaw ka, nana. Rik na, no niya tinapasamak iti sakam. Panakairan-ran na lakit din ang nagtayak ti bato ang nabadekak. Napatugawak. Nabanat ti panat na, nana. Medyo maditi pa nagsubli na. Kat maditi pa nagpwesto ti suop ti kalit-kalit yo. Ay, isumat lagayam ang nasakit ti suop ti kalit-kalit ko. Madigayam ti panagpwesto na. Anusam nana taguyudak tapno agsubli ti nagliga si asuop na. Kasta ka di. Sige, nakasagana ak. Sige nana, guyudekon. Anay! Ay, nagrituok nga agpaiso. Maidisukon. Mayat ka din, nana? Saan ka din anasakit? Ay naglaing ka mga agpayson, Helen. Iding buyod mo, nagrituok. Nakaginawa ak, balasang ko. Nalaing mat nga agpayso ni Helen nga agilot. Nakaginawa ak, idi inilot na ti sakak. Mano ka di ti siningir na, idi inilot na ka nanang. Damdamagak no mano ti bayad ko. Ngam ko na naasaan ka nun, taag kakaaruba tayo.
Ay, nasingpat nga agpayso ni Helen. Diyak pa'y nga rod nakabayad iti utang ko kankwana. Ay, pangalaak nga ta iti pagbayad ko. Ingka makisaukan kwa na. Ibagam nga anusan na pa'y agingga nga adda pagbayad mo. Mapanak man nga agpayso, nanang. Amangan ni ibagada na lipata kunti utang ko. Numaminsan, agpayson samot ni kunada. Ano na parabor ka iti padam a tao. Swerte ka numat ti agsublikan ka. Nakapasyar ka mat dito'y massage clinic, Maya. Wan, umayak makipagpakasikan ka, Helen. Nga ano samti aguray. Ha? Aguray? Anya ka diti urayag? Awan pa'y ngamin trabaho. Isong awan pa'y pagbayad ko kan ka. Awan ngamin agawir iti anak ko. Kunaklagit din no, anya ti ko na mga urayag. Sa anak mat nga agsingsingir. Agyaman ako unay kan ka, Helen. Talaga man nakaawat ka. Tinasayat amaramidan iti pada a tao. Kat ammo ti apo dayta. Supapakan na iti sabali awagas. Nakasaom ka din ni Helen. Anya nga iti kunana. Nakaamirisak itimbagana, nanang. Anya ka di timbagana. Apay anak kaamiris ka ako nam. Amo kanu ti apo ti maaramidan ti padam a tao. Swerte kanumat nga isubli ti apo. Iso siguro anaduras da nga agina. Tama nagparabor da ngamin. Nanang, kaanuak nga tamat nga agswerte. Iti trabaho ti pagswertyan ti tao. Tamaaddaan kay ti sweldo. Ngam no awan trabahom. Kasano ama ko na aswerte? Kaanuak ang maadaan iti trabaho. Kat addamat anak ko nga awir ko. Masapula ka na yun anadalos dagiti abong ti kama apagmasahyan. Mangalaak pa'y iti kaduam nga aglaba. Ay ket, adakan ka dayta, Helen. Pati dagiti lupot mi kadananang ken lolo. Saan mi amasangon ti aglaba? Ada ka di amom amabalin nga alaan na para laba? Apay adi mo padasan ni Maya. Saan ka ding adu ti utang na ken ka? Kat saan pa'y nakabayad? Padasa man nga wagan ta kasaok. Umay dito hinton bigat. O sige, idanon kung tulangin ijay balayda no agawid dak numalam. Kayat na nga tati aglabandera. Sana bali ta washing machine mat ti aramatan na. Saan mat nga aggalgal? Nagrigat mati kastuyan. Awan pa'y makukwarta. Uray siyak nga rod. Awan pa'y agorder iti online. Adumat nga minun taglaklako iti online. Sa anak mat ang makabirok iti trabaho. Ay, nagrigat nagbirok iti trabaho. Nana Sofia, Maya, umayak man. Adda kayo kadi? Adda tao. Inkailo katiri daw. Wala na. Asino nga ta? Ni, Ay, si Kamot Ben. Imbaon da ka kadi nga umay ang singir. ay na. Saan nga agsingir ti gagarak? Imbaunak ni Helen. Tadamagak ka no kayat mo ti umay aglaba. Mamindwa iti makalawas. Nasayaat nga rod numamindwa lang iti makalawas. At ang amin awir ko. Saan amabalin nga inaldaw. Saan nga inaldaw? Sa maysa, washing machine ti aramatem. Saan mo agalgalan? Mabalin mo ti umainton bigat. Helen, inutak ka di abayadan ti utang ko babaan iti panaglaba. Saan ko ngayon pautang dayjay, Maya? Intulong ko iti anak mo. Anya, kaya't mo asawan?
Di naksingiran. Wan, itad ko titangdan mo, takaasim at ti anak mo. Nagsina kayo gayam, iti amana? Nagsayaat ka, Helen. Ti amok kat utang ko day ti akwarta. Saan matgayam tatulong mo? Pinaraburan nak ti apo. Iso nga, iparabor ko mat iti padak a tao. Unay kita nagsinaw ti puso mo, Helen. Ika gumaak matapasin awan ti puso. Massage clinic lang ti pagsapunam. Kasla na bindisyonan ka unay, gapo iti kinadalos ti puso. No lakit diag na nayon akastoy. Iparabor ko iti padak a tao. Tasan ko matlang amay tugot enton matayak. Jak ninamnama akas ta ti pagbanagam. Ti dumuras. Babain iti tulong ti apo. Uray may sak abulag. Makatulong ak. Babaan iti panagtrabaho iti massage clinic ko. Agkidawak iti pamakawan. Gapo iti panaglablabas ko iti kalabas. Pakawan anak ko, Helen. Lipatan tayo tinapalabas. Kat mga barwanan tayo. Takas ti kayat ti apo. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan. Massage Clinic. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Janfing. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 10 ken 11. Di mo yalis ti mohon ti daga, wano sakupan ti talon ako kwa dagiti ulila. Ti apo tinapigsa amang ikaluya kadakwada, kat isunto ti mangiruper iti kalintigan, ama ibosor kan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biang. Kasano kami paitakan ni ading ko, aboy, nanang. Awan kamutan. Awan lang arudan ti amami. Ngamsim maruno kamutan. Dua kami kadilaan ni Manang Gina. Agyan ijabalay tayo. Nanang! Ano santa na, ading ko? Sana balik. Kaaruba tamat daw litag magno, kan Auntie Diana nga asawa na, kan Auntie Larissa. Kasi tamat Manang. Nagsapataan na ulila. Wen nga ruad, ading ko. Obing, da kayo laangan tinabati diti Campo Santo. Agawid tayon. Tani, umayan ti Tudo. Auntie, dua kami kadilaan ni Manang ko. Ngagyan ijabalay mi. No kaya't yung lakit ti. Umay kayo ijibalay mi. Apay nga iniyawid mo dito'y balay, day taduang ubeng. Di ka di maasyan kadagiti doang nga ubing. Nagsapadaan na ulila. Sakit din ti aking kargo kadagita nga ubeng. Bayam latan. Kaasi da asangit iji Campo Santo. Saan lang matasak ti kabagyan dagita nga ubeng ah? O nay ka ta nagtangkan ti pusom. Awan ka di asim. Kasyak dagiti tao no adda magimulak. Angem no awan, nampara kuma. Ay, pakawanin na ka kumati Diyos, gapo iti kasta nga ugalim. Ingkan iwayway ti kalding. Amangan no umay ni angkal kat agungat. Saan ko nga iwayway jay daklabulog? Sumangdumot Manang. Ha? Sangduan na ka? Un nga rod Manang.
Idi kalman, intarayak tasang dunak. Kabut-butang nga rod, ano kasta dayjay akal din. Inak iwayway, ngam jesan asumangdo ti iwayway ko. Sige, ading. Inton malpas ti karkaraidak. Dungata amang iwayway. No sumangdo, bautak. Ngun manang, no sumangdo, bautam met, taiguyod ko mat ti talina. Sige, ipagod mo. Tailayat ko to'y baot. Nusang doon na ka, bautak. Sige, taipagod ko. Ni, umayan, sumangdo, bautak. Hoy! Ha? Apay abinaot mo ti kalding ko, ha? Sumangdumat ngamin, angkal. Amangan numatumba ni ading ko amang ipagpagod. Sinalbag kayo nga ubing. Aguray kayo man dito, tabautin kayo, mate. Tumaritan manang, umayon ti baot. Wala, tumanaytan, nasakit ka ba? Sakit ti baot manang, kabutang ko ni uncle. Uray siyak mat, ading. Kabutang ko mat. Anya ngay ti aramidon ta manang. No agawit tayo jay balay tayo. Awan ka ng tayo jay. Kan may sa, mabuto nga, nudwa tala ang ijay balay. Amangan no nagpigsa ti panang baot ni uncle kadata. Apay nga ikaluyan na jay kalding, kat agsang dungarod. Napatpatag siguro ajay kalding ngam data. Nauyong ni uncle, manang. Apay nga da kayo dito dalan. Apay kas kailan mabutbutang. Kung amin, auntie, tinarayan mi ni Uncle Magno. Tabautan na kami ngamin. Apay abautin na kayo. Binaot ko ngamin ti kalding ni Uncle. Taagsang do. Jay ka di bulog ana uyong. Wen, auntie, sangduan na ngamin ni Boy amang ipagpagod iti talina. Isa binaot ko. Day tati makagapo tapno bautan na kayo. Wen, auntie, anya nga iti aramidon mi. Mabutang kami. Ala, umay kayo laangan ijay balay. Ano san yun ijay? Wen, auntie, umay kami iti balayo. Takabutang mi ni Uncle Magno. Ayan dagi jay nga ubing. Apay nga awan da ditoy. Napanday di balay da Larissa. Apay ngamin nga imbagam kano abautom ida. Apay ajak bautan kat binaot damat jay bulog akalding ko. Kasano kat agsang domot kano? Kasano numadangran di ubeng? Sinalbag dagi jay nga ubing. Mapanak man kit di jay talon tayalis ko timuhon ti dagada. Apay ayalis mo? San nga mo dagi jay nga ubing ti patingga ti dagat? Ken ti daga day di inada. Saan agaputa ubing dakat gondawayam ti kinainosenteda? Basta, yalis ko ti mohon, tapno lumawa ti daga. Oh, dito'y ti kwarto yung agkapsat. Ay, agyaman kami, auntie. Imbaglakit din, taadda ka nagkamangan mi. Nasingpot kanyak ididay dinanang yo. Iso asan arumbang abaybayan kayo. Auntie, apay anauyong ni Uncle. Ubing kami pailaang, talaga anauyungan ni Manong Magno. Kastagayam, auntie. Kanayon pa'y nga agungat ija balayda. Sigod akas jenan, ubing. Saan kayon amap-mapan ijay balayda, ah? Uwan, auntie, sana bale, taadungat ti amumi at trabahuan ditoy. Agluto, agdalos, kan aginaw. Amok dagita, Auntie Larissa. Anda papanag, ibagam to kadagiti ubing, tamapandan to alaan ti kalding kantinuang. At damad lagay ang masapol mo kadagijay ng ubing. Apay nga rod anaranggas ka. Iso apimanaw da. Baybay akit den ti kalakuan nga aramidan da. Ay, imbag no kayat dapay ti umay ditoy. Apay kumadi da kayat. Kinayat dati may idi ditoy. Saan kit di itan? Ay, saan da malipatan ti kinaranggas mo? Natula amin day tangay bagbagam. Ala, mapanakon. Basta ibaon mo to dagiti ubeng, ha?
Mare, imbag ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Adan sakit na patag nga ibagam, Mare. Ay nakitak nga miti inaramid ni Manong Magno. Ang saan mo nga ibang pag-aasyak tinangidanon kan ka Anya tinaramid na, Mare. Saan ka di anilakay mo timang taltalon iti daga, day di manang mo? Unmat, apay ka di. Ada ka di parikot. Nakitak ngamin nga adda ikalkali ni Manong Magno idi na minsan iti asidag ti talon. Anya ka direta nga ikalkali na, Mare. Napanak ijay idi kalman. Nakitak at daan amuhon. Nayalis iti sigod nga ayan na. Anya? Inyalis na ti daan amuhon? Taapay, anya ti panggap na. Kaya't na siguro alumawa ti dagana. Ngam bumasit mo ti pan nakakukwa dagiti ubing. Tawiden ko madagiti ubing day di atalon. Day tangarod ket, Mare. Iso nga indanon ko kan ka, tapno ammom ti naramid na. Unay lakit din ni Manong Magno. Agom at talaga. Awan samot ni Manong, Manang. Agmay-may sakan samot. Ay, jakman ammo, nunap-napanan ni Magno. Apay ka di. Naamwak ngamin ti inaramid na. Ti panangyalis na itidaan amuhon iti daga atawiden ko madagiti ubing, Manang. Anya, inaramid na latta ti panggap na? Kunakno di na inaramid ta inanawak mo. Inaramid na, Manang. Saan arumbang nga agawin na titawiden dagiti ubing? Ay, saan ko nga anugutan day ta nga inaramid na, ipag? Agyamanak, Manang. Kasaumtuman nga rod ni Manong, ta isubli na timuhon iti sigod nga ayan na. Wan, ipag. Ibagak, apaman asumangpag. Sige, Manang, inak nga rodan. Si kantulat tan timang ibagakin ni Manong Magno, barang isubli na. Imbag ta simmangpad kan. Apay nga inyalis mo ti daan amuhon iti talon. Nang ibagamat kan ka. Di ka kitagyaman, talumawa ti daga tayo. Maitugot mo kadiday tanalawa adaga numatay ka. Jay laang pangikalyan dakan ka ti makuna adagam to. Apay aya kontrabida ka. Saan kit din apod no? Uray naglawa ti dagam. Agpada ti pakaikalyam iti awan dagana. Ti umanayan laang tilungon mo ti mabukudam. Dayana, Ingkay subli ti mohon iti sigod nga ayan na. isublik to inton madanon ti tsimpo. Kasano no ibaga ni Apo Diyos nga isubli mon ti binulod mo abiyag mo? O, kasanumpay ang maisubli? Oy, di ka man nagsasawi ti kasta. Ibagbagak laang ti pudno, Magno. Saan mo nga orayon pa nga adama di amapasamakan ka sa kanto agbalaw? Mare, nakasaum ka di ti kabsat mo? Saan ko anadanon, Mare? Ni ipagkunton ti mangibagakin ni Manong. Imbagam ka di asyak tinangidanon? Saan? Imbagaklatan anakitak anayalis. Mare, ayunan ka di ti asawan ni Manong mo ti inaramid ti asawa na? Panagkunakit saan? Nakuna na ngamin nga inanawa na ididamo, nga imbaga ni Manong nga iyalis na. Kasta ka di? Ay, kunak noan niya ngamin ti ikalkalin ni Manong mo. Idinapan ko kinita. Muhon mo't gayam. Ikarkararag ko ang makapagpanunot ko matikabsat ko. Kat saan na nga aguman ti dagadag iti ulila nga ubing. Wen nga rod Imbes nga iso timang tulong kadag iti kaanakan nyo. Ang takawan na paikit di ida. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Manong. Apay ka di. Oy, isublim dagiti ubing dito'y balay. Imbagla pagpasturak iti kalding kannuang. Tila ang pakairanudam kadag iti ubing ti pampanunutem. Ngam di mo mapanunot ti pagsayaatan da. Pagkunamat. Saan kit din? Ammom ka di nga da mapasamak at tax mapping? Apay ti tax mapping. Adda umay agrelocate kadag iti nagbedengan ti daga ti tunggal tao. Kat, anya ko manukasta. No adda nayalis amuhon, maamuan daa, ta agrelocate dalake nga rod. Adda plano ti daga asurutan da.
Madusa lakit di ti tao anang yalis iti muhon. Nadamag mo ka din ti imbagada nga adda umay agrokod iti dagdaga. Kano da kano nga umay? Daytoy kano alawas. Dayta mo ti damag ko. Kasano numaduktalan da nga imalis ti muhon. O, di ka kadi maputang. Ah, sigurado ka di nga umay dagita agrokod. Wen nga rod kano, para iti tax mapping ako nada. Mapaayaban dagiti amin nga akin sakop iti marukod. Sige, tama pa na kay talon. Anya ti aramida mi jay, kat sumip ngatan. Basta, iyag mo ti flashlight, tay nakon. Napanan nga ta ni manong mo iti agsip ngatan. Nakitak manang, iso asinurot ko. Ah, sinurot mo? Napanan na iti dayjay nga oras, ipag. Napan na insubli ti muhon iti sigud nga ayan na, ipag. Anya? Ay, dinangag ti Diyos tikid daw ko, nga agbaliw ko mati panunot na. Uray siya, kastamot ti karkararag ko. Ngamin, para kadagiti ubing dagiti atalon. Saan abinaybay anti Diyos dagiti ubing? Di mo iruruman ti awanan gaway, gapot ti Diyos ti mangsalwad kadakwada. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 16. Saan anain kalintegan? Pumanaw tayo, akas iti isasangpet tayo. Agtrabaho tayo. Kayat tayo at iliwan ti angin. Kat anya ti maganab tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Paano ko nagtrabaho, bakit? Adda ka di kwartam di talakay. Adda ka nung gatangan ni Benjo a project na iya eskwilaan. Pag gasolina klangan da ito iti motor. Ah, kasta ka di. Angam, alam latan. Kat, kasanon nga ti paggasolinam? Makamuditan, tinapatag, makabayad ni Benjo iti eskwilaan da. Talaga narigat ti biyag mi ita, nanang. Ay na, anak ko. Manulaang mo't ngay ngamit ti sweldo ti ordinaryo a construction worker akaskan ka. Kurang pa'y nga rod, para kadagiti mga anak mi. Adda maitid ko atulong. Ang basit laeng taamom basit laeng ti maaw-awat ko a pensyon. Amok day ta, nanang. Padasem ti agbirok iti trabaho. Aday tay dakdakkel ti sweldo. Nagsipngetan dito'y balay, bakit? Kasano, naputin man ti kuryente tayo. Kasi tayo, met. Ay, saan mo ko mga ay-ayan ti bagim lakay? Dumakdakal ti gastos tayo. Uwan ta dumakdakkel mat dagiti ubing. Umad-ado talaga ti gastos. Talaga asaanan nga umanay ti sweldok, bakit? Kasano nga tanda ito'y? Kasano maisakad yo dagiti 5 nagsasarunong nga anak yo? No construction laeng mati trabaho nila kay mo. Ay, iso nga rod nga anusan da kami kumapay laeng ang makipagnaad dito'y daan a balayo. Ginatang danday toy. Inton sumaruno a bulan, alaan ng jigim matang. Kasano kayon? Tsaka mo, manang.
Ibagamkin nila kay mo, taagbirok iti sideline na. Kasanon no agkulehyon ton dagiti anak yo. Ibagbagak nga rod day ta ka ni Virgilio. Saan mat nga rod ang mabalin nga trabaho ka, tay aywanam mo dagiti anak yo. Ay, nagrigaten ayat ibiyagyo. Ano samday ta nagbati alugaw? Isulaang tinatdala kay. Kasimot dagiti anak ta. Lugaw ti kinanda. Linao kak iti bulong ti marunggay, tapno damot sustansya na Sana kastoy ti kayat ko abiyag bakat. Wan gayam. Naskan nga agsapol tayo iti pagakaran tayo. Tanagatang handay ti balay kan lote. Sapay nagngina ti agabang iti balay ita. Makabiro ka pa'y kadi iti sideline mo, lakay. Kurang ngamin at talaga ti masusweldom. Agabrodaksan bakit? Nabayagan a planom dayta. Kasanungay kat nagrigat mo ti adda pa nagbiag tayo. Pangalaan ta iti kwarta a pagabrod mo. Nanang, itakla nga umasidag kada kayo. Tulungan dakman. Anya aya ti masapul mo. Agabrodak ngamin. Kasapulak ti kwarta. Ay, pagtitinulungan tayo dayta Ibagak kadagiti kakabsat mo, tatulungan da ka. Uwan man, nanang. Hanggang inton mayat ton ti trabahom iti abroad. Bayadam to idaadagos Uwan, nanang. Ikarik day ta. Si kagayam ti bagbagada a Pilipino a kabarbaro a kadwami. Uwan, manong. Virgilio tinagan ko. Manuel tinagan ko. Nabayag ka din dito abroad? Ay katuna, 15 years. Uy, nabayagan nga rod. Hindi mayak ditoy. Sa anak pa kalbo. Ngamga po itinakaro apodot na ditoy. Kita man, awanan ti buok ko. Pakakitaan day ta, anabayaga kun ditoy. Awan ka di pa'y planom nga agawid? Ate, agpurgod ako next year. Isungada ka ditoy. Tasikanto, ti sumukat kanyak. Nakaurnong ka siguro niya? Katuna, isung agpurgod ako na. Tanarigat mat no mayadayo ak iti pamilyak iti tong palbiag. Tiyakmat kayat nga aglaklakayak latan ditoy. Kasta ka di, manong? Anya nga iti maganab ko no agtalin na edaklaan ditoy. Ngam jakmat makaden na ti pamilyak. Maamiris mo to dayta no bumayag ka ditoy abroad. Saan la aday taggasgastos ter aramidem? Itatadan nila kay mo iti abroad, agurnong ka. Wan manang, dayta talaga ti aramida. Nasaya Kang runaan a plano mi, kat makagatang kam iti house and lot. Ay katun narigat no dumakkel dagiti anak yo nga awan bukod yo abalay. Oh, nakita mo daytoy balay a paggasgastusam, lakay? Ay na, maragsakan ak bakit? Addan pa kakitaan ka dagiti rigrigat ko ditoy. Ado pa, iti kasapulan a kwarta, tapno makompleto daytoy abalay. Isungarod nga ano saklat ati agtrabaho ditoy. Ag-overtime maktayen. Tapno mapunduan ti panakaaramid ti balay. Ano sam, lakay? Ket, kumusta mat ti panagadal dagiti ubing? Saan ka amadanagan? Tananga nga to dagiti grades da. Adda ka di balay dagiti anak ta. Kasaritak man ita. Sakbay nga ginanaak. Mabit laang, tayabak ida, tapno ag-video call kayo nga aga-ama. Ay, nagbiitan analpas ti balay yo. Wan, nanang. Mabiit laang amal pas ti balay no adda kwarta. Dayta ket ti pagsayaatan na tanapan ijay abroad ni Virgilio. Wan, nanang. Saan ama sayang ti bannog na? Ay, tangay adda ijay abroad nila kay mo. Nasaya at siguro no gumatang kayo matan iti pang serbisyo alugan. Jak amo, no anamunga ni Virgilio, nanang. May mayat siguro no adda serbisyo. Tapno saan dan amarigatan.
Mami, kaya't ko nga ituloy ti panagadal ko iti kolehiyo. Katuan agiskwela kayo, aging gaakayat yo. Tada ni daddy yu iti abroad. Saan mo pa'y apagawidin ni Daddy? Tapno makalpas kami amin nga agkakabsat. Dahita ti ibagbagakan ko, ana. At amin arapa amin nga agkakabsat, Mami. Ala, anak, agiskwela kayo. Ada kwarta tayo. Adalan nyo, ti kayat yu akurso. Ket agawid akon, ije Pilipinas, Virgilio. Talagang agforgod ka na, Manong. Katun agnegosyo kami langan kan ni bakat ko ije Pilipinas. Agyaman iti adu at tulong mo kanyak, Manong. Awan nan yaman na saysaya atam kit di ditoy. Kat no makaurnong ka, mabalin mo matan ti agawid, tapno makadenam ti pamilyam. Awan pa iti planok nga agawid, Manong. Adu pa iti kasapulan ti pamilyak. Kunak man no kunam analpasan ti balayo. Nalpasan. Ngam kayat ni misis ko, agumatang kami kano iti service da. Kasapulan nga ron ti manong nga tawon nga extension. Iso nga ron dahita ti pampanunotak, Manong. Ken agad adal pa dagiti ubing. Ay, jakon makaawid. Lakay, agsakit ni nanang mo. Planong ka di ti agawid? Kasano dagiti babayadan iti tuition pinagiti anak tangay no agawid ak. Ipawit ko langan ti kwartang aramate ko mga agawid. Tapno aramatin nyo matdita. Kasano nga roda ni nanang mo? Awagak dagiti kakabsat ko. Isuda pa lang ti mga sikasupan ko na. Ngam amang ano saan mo na makita pa'y ni nanang mo, no saan ka nga agawid ita? No awan ko matiado ababayadan ta. Si kalangan ti mapan mangbantay kini nanang. Ipagpagapumlakan niya akon. O sige, no day tati ko nam, lakay. Ay, kunak man, no ni Virgilio daytoy adda ditoy abay ikaw. Siyak, nanang. No kasta, tagtagainip ko lang asimbang put ni Virgilio. Wan, nanang. Ay, agawid pa'y ka ti anak ko. Manon atawan ajak nakit-kita. Nanang. Mabilbilangan ti aldaw ko. Isulangan ti anak ko ajak nakit-kita. Naggraduar mo la amin ng dagiti anak yo. Wan manang, puro da amin professional. Nagbunga ti adu arigat kan sakripisyo ni Virgilio. Isungarod ako nak nga agawid dan, tani, addan idad mi. Ay katwan apay pailaang nga agtalinaad ijay abroad. Kat nakalpas mo't amin ang dagiti anak yo. Adda mo't balay yon. Adda pay lugan nyo. Anya pay latibirukin nyo. Mami, agawid gaya man ni Daddy. Wan tanakalpas kayo mat aminan iti panagadalyo. Sa bagay, professional kami aminan. O anya, asino kada kayo ti sumurot iti airport amang sabat ka ni Daddy yo. Kaya't ko kumamami. Ngam na iran ang adda meeting mi. Sana mabalin adyak atindaran. Kasta ka di? Dagiti kakabsat ko. Amangan mabalin damat asumurot. Sige, kasaritak ida. Lakay, nakahawid ka matlaangan. Wen bakit? Kalpasan tinaunday apanawen. Adda akon dito'y Pilipinas. Ay nga maapay nga'y anak ko tong ka.
Gagangay itinayadayo iti pamilya. Ay, wait. Ayan nga, dagiti anak ta. Apaya si kalayang matisimabat kanyak dito yung airport. Ay, ada amin trabaho da. Busy da kadagiti trabaho da. Kasta ka di? Among matan asaan da akaya ti masinga. Ta saan mat abasta-basta ti posisyon da. Dayta tinakaitabunan ni Nanang, lakay. Jak man na nakaawid iti pimusay. Manunatawan tinapalabas. Katanya ngay ngarod. Adda ka mat iti abroad. Uwan bakit? Amok ang maawatan nak ni Nanang. Ala. Agawid tantan eh. Kunam itay ang maululaw ka. Uwan nga rod bakit? Maditirik nak. Mami, apay anak ay ni Daddy. Madi ka no tirik nana. Kasla damat sakit na naggapo di abroad. Uwan nga rod. No ada ko mapanawon mo. Kadwaan nak amang ipadoktor kan kuana. Busy ak, Mami. Amumutten, akas manager iti dakalabang ko. Adu ti responsibilidad ko. Kasta ka di. Asa na balay? Tawagak dagiti kakabsat ko. Taisudan to timang kadwakang ka. At damot siguro oras da. Unay matdaytan, 5 dagiti anak yu kin ni Virgilio. Uray maysa, awan man lati makawaya amang ipa-check up kan kuana. Adda nga min trabaho da. Uray pay, awan lat panawin damutan para kinidadi da. Agasam tinagado a sakripisyo nila kay mo ija abroad. Tapno makaadal dagiti anak yu. Itataiso ti agkasapulan iti tulong da. Awan da. Manang. Kasla awan anak yun o kasta. Huwan nga rod. Alakat ano samang aywanan nila kay mo ading ko. Imay nakakadibinantayan ni Benjo dito'y ospital lakay. Imay, ngampimanaw matlatagos. Tadda ka no trabaho na. Saan na talaga amalanganan ti trabaho na? Isungamin ti manager. Kat nagtumarka ka din iti agas mo. Kasano ang makatumarak? Kadyak pa'y nanghan. Anya, saan nakaapinakan ni Benjo? Kastay ko nak. Agap-apura. Kanayon nga da kasarita na iti cellphone na. Awan panawon na amang pakan kanyak. Ala, mabiit laang. Siya kung timang pakankan ka. Dagiti ngay dado mga anak ta. Umay da ka di matbisitaan. Agpin na to doon damat lakay. Puro da amin busy. Nadamag ko ang masakit ka kanukayam, Virgilio. Uwan manong. Agkarasubliak dito ospital. Isungarod ngay may kabinisita. Pudno jay ko namidi manong. Asan arumbang ngayibos ko ti oras kan panawan ko di abroad. Ita, nakapsuta kon, kan managsaksakita kon. Jakon ma-enjoy ti biyag ko, tadan sakit ko. Day tati rason, no apay ang napanunot ko nga agawit idi. Jak kayat nga aglaklakayak latan iji abroad nga agtrab-trabaho. Imbag ka pa'y manong, tanaragsak ti biyag mo iti sidong ti pamilyam. Kaduak latan ni bakat ko. Nagtinulong dagiti anak ko, tapno makaadal dagiti kakabsat da. Saan ko nga inako amin? Tanarigat mat no siya amin. Maawatan ka manong. Ala, agpaimbag ka nga rod. Saan mo abaybay anti salunat mo? Dahi tati kang runaan nga ipangpangrunam ita. Kaya't ko kumamat agpaspasyara kaduak ni bakat ko. Ay kahit agpapigsa ka pa'y No hindi pa'y kumana panunot ko tinagawid. Maramid ko kumapay dagitay ta. Ay, permiti babawik, manong. Nakaawit kaming kanidadi yung manipod ospital, Benjo. Kat, anya na ito'y amasangputan mi. Inawagak dagiti kakabsat ko, Mami. Mangipay tayo iti basit a parambag.
para kan ni daddy. Iti iruruwar na iti ospital. Anya, aparambak, anak. Daddy! Oh, Daddy! Jane, anak. Inarakop nakmatan. Sorry, Daddy. Nga manipod ita. Ipaayan kayon kin ni Mami iti panawan. Daddy, ada kay kaginatang ko para kan ka. Anak. Sorry, Daddy. Ang bayan niyo. Manipod ita. Ipaayan kayon ka ni Mami iti panawan ko. Naamiris mi ngagkakabsat. Anas kan anaragsak kayo ka ni Mami. Ay na, agyaman anak ko. Ngem saan da kami apakadanagan kini mami yo? Manipod ita. Di min itulog. Nga agliday kayo pa'y kan ni Mami. Daddy. Aywanan dagiti naganak, gaputan no awanda, awan tayo met iti daytoy alubong. Diyo liplipatan dagiti sakripisyo da, tapno laeng magunodyo dagiti arapapyo iti daytoy abiyag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.